veľa šťastia dla vás, and many more. Ja som spíval ho dneska ráno, takže nejdem ja. Ideš ty? Ďakujem vám za nás. Čau, na zdravie. Lea, ahoj. Na zdravie, moje. Zdravie. Zdravie. Zdravie, na zdravie, na zdravie. Na zdravie, na zdravie, na zdravie. Na zdravie, babka, na zdravie. Ahoj, babka. Ahoj. Ahoj, babky. Ahoj. Jaro, ahoj. Ďakujem, že si. Áno, ahoj, ahojte. Ahojte. Dobre. Dobre. Sa ešte raz! To? Zaspiewać? Bravo! Bravo! Jedna, ale jedna. Ty máš aj pec? Ja poviem. Čo chceš? Ja mám No, ja tiež. Ty chceš ohník smuknúť? Jak babka v Mikuláši sa pýta vždycky, kedy má babka narodiny? Tak to už bolo dávno. Už bolo Od dávno. istého času neoslavuje. No, už bolo. To je prekvapenie, to neviem. A gorgeous woman. How are you? Na to nemám školu. Dobre. Koľko na tie fotky? Fajne. Nechutí. Na oči? Oto. Bože, Na nos? No ale. ale hlavne živek po taliansky. Čo vieš po anglicky? Povedz mi. Hej, to je tak. Vlastne to je tá chajta, ktorý najmä. Daniela, Rebeka. Hej, ale neviem. Oto. Poriadne. Uno, dvo, tre, quattro, cinque, sei. Poriadne. To Lenka robila. Toto. Hej. To nie. Ešte, tuho. Tuho, Koľko budeš mať? Dva? Dve cistočky kúpime. Ako som si dneska ruku dávala? Dostala jeden vrát. Dva? Už skorej dva ako jeden. No. Jedlo. Pozri, tam svieti. Nemáme Lea, tu, okaj. Bravo! Jo, ona nevie, čo robila. Ešte. Ešte, lebo my keď Ešte, poď. nepaliť, lebo my keď